Lekker Lingo presents. Dumela abuti, dumedisa bana. Dumelang bana. Kajeno re ithuta hore abuti wa ka, mme wa ka, ntate wa ka, ntja ya ka le katse ya ka Senyesemane. Le lokile bana? Abuti, re ha re abuti wa ka Senyesemane. Abuti wa ka. My brother. Ebe ha re ntja ya ka Senyesemane. Ntja ya ka. My dog. Lokile, ema motsotsonyana e re ke hlalosa. Ka Sesotho re re abuti wa ka. Ela hloko hore nako e nngwe ha re fetolela mantswe Senyesemaneng, tatelano ya mantswe e a fetoha. Ka Senyesemane hore abuti wa ka ho bolela brother of mine. Re fetola mantswe hanyenyane ebe re re fela my brother. Ka Sesotho re re ntja ya ka. Mme re fetolela hanyenyane fela re re my dog. Jwale he, ha re ithute sena ho feta. Abuti, re reng ka Senyesemane ha re mme wa ka? Mme wa ka. My mother. Re reng ha re ntate wa ka Senyesemane? Ntate wa ka. My father. Abuti, re reng ha re katse ya ka Senyesemane? Katse ya ka. My cat. Jwale o tseba hore ntho ke ya hao ka Senyesemane. Sala hantle abuti, tsamaya hantle bana, Sala hantle. ho fihlela re kopana hape.